Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Chociaż w sezonie na dynię moją ulubioną potrawą jest zupa z dyni, w tym roku zaprzedałam swoją duszę dyni na słodko. Dziś pokażę Wam, jak zrobić pyszny dżem z dyni z dodatkiem brzoskwini o aromacie cytryny lub pomarańczy. Zachęcam Was gorąco do wypróbowania, jest potem doskonałym dodatkiem do kanapek albo domowych wypieków. Zapraszam też do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów, porady kulinarne oraz pomysły na kuchenne dekoracje. Dynię pokroiłam na kawałki i upiekłam zawiniętą w folię aluminiową w piekarniku w 200 stopniach Celsjusza przez około 40 minut. Upieczoną dynię zasypuję cukrem na patelni i rozdrabniam, cały czas podsmażając. Niektóre kawałki dyni pozostawiam nierozdrobnione. Dodaję też pokrojoną w plasterki, obraną ze skórki brzoskwinię i dolewam sok z cytryny albo z pomarańczy. Przesmażam całość tak długo, aż dżem mocno zgęstnieje. Przekładam dżem do gorących, wyparzonych słoików, zakręcam i pasteryzuję. Możesz pasteryzować słoiki tradycyjnie w garnku z wrzątkiem albo wstawić do piekarnika nagrzanego do około 100 stopni Celsjusza, trzymać przez około 10 minut, następnie obrócić do góry dnem i odstawić do wystygnięcia.